Karbi Anglong District Administration pen kepatirpi pon along Chokihola Police Station atum cherap chetodunsi arnisi apharman Chokihola English School, Chokihola Higher Secondary School lapen Assumption English School along child marriage aputhak cheroktok amei kedeng pon. Patumi Vosik niphai 10 arni Chokihola ahavar Palongthom adim lo kecharli ahem along arta kave pen piso some ke-en lapen penan kedo mate child marriage aputhak cheroktok amei padopon. Bangso along Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati, Pranita Nunisa, Labour Inspector Bokajan Karbi Anglong, Helen Terangpi, District Social Welfare Officer, CDPO Nilip ICDS Project, Doctor K Mondol Nilip BPHC, Sabin Rongpipi, District Coordinate, Parameswar Narzary, Headmaster Chokihola English School, lapen Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pajutpon. We are taking a pledge that we will make Karbi Anglong along with the rest of Assam child marriage free in a period of 2 years. For that, we have been trying to actually, first of all, to aware the people that child marriage, what are the bad effects and what are the consequences of child marriage. So that is why we have taken up so many programs in the entire Karbi Anglong district. আমি বহুত জেগাতে এই প্ৰগ্ৰেম লৈ আছোঁ আৰু তাতে ময়ো ঘূৰি আছোঁ, যাতে মানুহখিনিক ভালকৈ বুজাব পাৰোঁ। আজি ইয়ালৈ চৌকিহোলালৈ আহিলোঁ। So that is it. Mei along kethan pon ke arta kejum pen penan dolongle, piso en longle. Lapen kam pangdat longle, bang ahem ban ason bidun longle. Lake api apo atum ta anghor do kachelang pon nangji abang ke pusi than pon. Ilitum Nilip angkang along, ilitum Chokihola angkang along arta kejum pen kache-en lapen kachedo aputhak abangke penang an cheroktok dopo lapen la-an sose ke anut kaprek atum aphanta pacheroktokpo pusi ningthe damlo. Lapen ke ilitum abangphutin lapen anuttin sitame Nilip angkang along, Chokihola thana angkang along kedo arat atum an ke rong ru pen chenglok, ilitum town pen kedo atum pen chenglok, ilitum abangphutin an lapen anuttin sitame pini ladak pen labangso cheroktok amei kelong pen anut kaprek aphan sitame la-an sose pacheroktok thekpo. Lapen ilitum Nilip along ke arta kejum atum kache-en kachedo abangke, ilitum abangke dak ke non kevangji lang ke nilpo pusi ningthe dam pensi pini ilitum aso program abangke riponlo. Isi child marriage aputhak isi seminar lo, lapen isi meeting dolo. Laso meeting kedo pen apot neli chehokpiklo. Atheke bangso meeting along ilitum district DC madam, anparta magistrate, Bokajan pen magistrate, child inspector, lapen kethe kiding, lapen district pen social welfare officer, la kadokave kevansi nelitum a-student atum aphan jasemet than paplir longlo, laso aputhak, lasi neli kroidunlo, laso meeting kedo pen, laso meeting dak nelitum school kedo pen, nelitum school student atum ke laso alam chini peme pen, lake child marriage aputhak nelitum a-osomar atum chini pemelo pusi neli ahin peta kroidunlo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.